kantor kemarin. Menghibur seluruh penggemar lagu Batak yang ada di dunia ini. Sebagai lagu pertama yang berjudul Gadis Melayu ciptaan Robert Marbun. Kita tampilkan. Siap, siap. Tadi ada video 5.000 kan? Tadi. Tak cukup, Pak. Tak cukup 5.000. Ada laporan dia. Laporan. Ada dia. Iya, putar ya. Horas, horas, horas. Oh, belum, Pak. Oh, belum. Oh, pakai sini. Ayo, ayo. Ayo, Pak, Pak, ini, Pak. Dari sini. Dari sini. Dari sini, kemari. Dari sini, dari sini. Mari kita bergoyang. Ayo, ayo, tarik. Oke, oke, sini aja. Ayo. Horas, horas. Ayo. Udah, saya minta kayo, horas, horas, horas. Ayo, ayo, ayo. Horas, horas, horas. Bubar, bubar, bubar. Sudah, bubar, bubar, bubar. Banyaknya. Simpan, simpan, simpan. Simpan. Aduh, banyaknya. Oh, oh. Aduh, banyaknya. Ah, ingat tau. Hah? Aduh, banyaknya. Ah. Oh. Keluar aslinya. Banyaknya, Bah. Iya, udah, Bah. Mau belanja apa, Bah, besok, Bah? Hah? Kecap, Bah. Kecap. Jadi, ima ra acaranta, acara tutup buka taon, punguanta dos ni roha bonus. Jadi, asa marsitangitangian ma hita satongkin, asa masipaingotan hita, taringot nangkaningan di pangidoan ni anggota ni punguanta, molo ro angka barita na tu hita, asa tangi ma hita, jala boi hita berkoordinasi. Ima na parjolo, na paduahon nangkaningan boaboa ni amang amanta keluarga Parbagas on, asa sude hita marlompit tangan martangiang di rencana nasida molo tung pe terjadi, alai asa anggiat ma di bulan-bulan sebelum naung ditontuhon gabe boi lam tu sehatna di angka ari naeng ro. Na patoluhon, acaranta ala dua hali sataon punguanta. Jadi molo bulan 9 tahe ulang tahun do ate, ulang tahun ni punguan. Nunga disungkun nangkaningan di hamuna pengurus nami, ndang pola melalui bendahara, disungkun nangkaning di bagasmuna ma inna mandok bagas nami, denggan. Arina, jamna menyusul di bulan 9. Jadi tarsongon i ma ra acaranta di bagasan tingki on, mamarlas ni roha be hita di angka na hurang lobi, ba boi ma hita masimaafan ate. Adong dope na asing? Adong dope na asing? Ndang adong be. Jadi molo ndang adong be di hamuna angka inanami na di pudi, asa tatutup ma di bagasan tangiang, asa mulak ma hita tu bagasta di bagasan las ni roha, boi hita hipas sahat tu bagasta ganup. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, marhulahula hami Tuhan, marlompit tangan pasahathon pujipujiannami dohot hamauliateon ni rohanami tu Ho di bagasan borngin ni ari on. Di na mangkilala hami Tuhan, di asi dohot pasupasum na hujalo hami, i ma Tuhan, di acara tutup buka taon ni punguannami, Punguan Doris ni Roha na adong di Bunut on. Alani Tuhan, pangkilalahon hami do marhitehite Tondim Tuhan, acara on boi mardalan dohot denggan, sian na mamungka di acara pamujion, di acara pasahathon angka hata na denggan, di acara boi ma Tuhan, di rencana ni ianakhon ni anggota ni punguan on. I ma Tuhan, di na naeng mamungka parbagason parsaripeon di bulan-bulan na naeng ro. Alani Tuhan, nasida dohot hami holan na berencana do, na mangido ma hami Tuhan, di sudena angka rencana i, hombar ma i tu lomo ni roham. Unang ma rohanami na saut, hombar tu roham ma Tuhan di sudena angka na naeng sipingkirannami, gabe mardalan dohot denggan. Pasupasu ma Tuhan suhut paranak nang suhut parboru, asa boi na Tuhan marsada ni roha, marsileanan roha nasida di keluarga, asa anggiat sudena rencana i Tuhan di bagasan dame na sumurung, marhitehite angka na olo masipaolooloan Tuhan. Nang songon i Tuhan, di pangidoan nasida di hami na sapunguan, i do Tuhan na masiurupurupan do hami di pangolunami on. Dongannami angka na marporlu tenaganami, gabe boi Tuhan sada roha laho mangulahon. Tarida ma tutu songon goar ni punguan on, Dos ni Roha. Tuhan Debata Amanami, nang di sudena angka ngolunami pe, sai Ho ma tongtong na mandongani. Songon i ma Tuhan di amanami, sai Ho tongtong na mangalehon hahipason. Molo didok nasida Tuhan, nunga siap nasida aha pe na masa di bagasan ngoluna, songon tanda ni haporseaon do i Tuhan, na tongtong tu Ho nasida pasahathon ngoluna. Molo boi dope Tuhan pangidoannami, lehononmu di amanami on hamamalu ni parsahiton, ndang na adong na Tuhan na so boi tarpatupa Ho. Sude Tuhan boi do pamalumonmu, salangkon na mate boi dipangolu Ho Tuhan. Tuhan, alani do di bagasan tingki on hami mangido tu adopanmu, asa lehononmu ma di amanami gogo mangalo sudena angka sahit, pasupasu nang angka obat, pasupasu nang angka sipanganon dohot siinumon. Asa gabe marhitehite Tuhan margogo nasida mangalo sahit i, jala talu sahit i sian pamatangna. Tuhan Debata Amanami, songon i ma keluarganami di bagas on Tuhan, na naeng tinggalhononnami nasida di bagas on, Ho ma tongtong na mandongani nasida na kaluar naeng masuk, nang di angka ianakhon nasida na jonok nang na holang, Ho ma tongtong na mandongani mangalehon bisuk di angka parsikolaan nasida, asa anggiat boi nasida Tuhan tongtong di bagasan kesetiaan laho mangalului angka parsikolaan na hombar tu lomo ni roham Tuhan. Ale Tuhan Debata Amanami, satongkin nari naeng mulak ma hami Tuhan mardomu sirang sian bagas ni amanami, inanami dison, alani hupasahat hami ma ngolunami tu Ho pardalanannami, joloani langkanami, asa hipas hami saluhutna sahat tu bagasnami ganup marsadasada. Molo tung adong Tuhan marlaok dosa di bagasan ulaonnami borngin on, pasahat hami tu Ho mangido di hasesaan ni dosanami, asa gabe talup hami manjalo pasupasu sian Ho. Holan mangasahon Jesus Kristus, martangiang ma hami Tuhan tu Ho. Amen.